Belai no mangpili kotor, hai no hai Dophani TV mangpili o kasai phaikha, sawi mankha tini hai khe ba 2024 to habwi no phaikha, tei besi balokliya 3 theke 4 mas kheno Lok Sabha election wngnani thangwi tongo, mai kheno tini o Lok Sabha election no naharwi ni juda juda party khlaiwi tongnai rok tini 49 Chamonu ni amchai o no tini Manikpur hati o tini BJP CPIM yakarwi 53 family ni 130 voter hai Tipra Motha o bana rom phaikha, mai kheno tini bwskang Lok Sabha no naharwi no lukurok hohom dodom khlaiwi no Tipra Motha no chajagwi no tini kwbang kok hai khe ba 130 voter hai tini Tipra Motha o bana rom lai phaikha. Tini o bana romma jaga o lamsogwi nahakha Korom Sorani wngwi hai khe ba Chamonu ni MDC borom gwnang Hongso Kumar Tripura ni chaitokmani bai no tini mai kheno Tipra Motha o kwbang kok voter song bana rom phaimani mangpili phai sok phaijak nai nai gadi. Borok tini ni o program o tamo kok sakha, choi kwrwi naitongdi Dophani TV mangpili o. Nini sinimung pula sagra di. Ani bumung Gunesen Tripura. Nwng bo kamini? Ang Rajdhar BC, Bonodar Rajaparani. Nono to chwng tini nugwi mankha je BJP yakarwi Tipra Motha o bana rom phaimani. Tamo kha domung tongwi nwng tini phaimani kwlaikha? Actually, ang dirghodin 2018 hoite 2023 obdi ang BJP ni samung tangwi phaikha. Kintu ang je BJP tangnani bagwi je vote rwkha, 56 ani vote kendro khlaio, ang oroni sobhapoti, ang onek samung kaham khlaikha. Kintu ang samung je khlaimani nukmani je ani Rajdhar area ni bagwi je lama ang dabi khlaikha, tai ani para rokni bagwi ang current electricity ni bagwi demand bo khaikha, tai twi ni bagwi ang demand khaikha, kintu lama aswk no khai rwjakya. Kintu matro chini MLA bai ang salaikha, borok khai sao sanction wng paijak lama, kintu tok 2018 hoite 2023 o twi paikha, tok porjonto lama swnam rwjakya. Kintu ang onek nije nije chinta khaikha, chini je Tiprasa rok tongnai, chini je parani lukurok bo tongnai, ang tamo khai samung tangnai ba. Kintu ang nije nije no chongkha, kono ang party no bo dus riya. Ang nije je samung tangnai khe chini tribal ni bagwi samung tangnani hwnkhe ang kichu Tipra Motha sara ani kono kwrwi hwnkhe ang uansukha. Jehetu chini Tipra Motha rok wngkha chini bukung bura rok se, bo eto chwng kok salai mano. Onno party hwnkhe onno dophani borok bo tongo. Kintu borok bai salai hwnkhe bujio bujiya. Haini bagwi ang nije decision nakha. Ang tini ani under o voter phaikha 56 family, 130 voter. Nwng tabuk Tipra Motha phaiwi bahai khe mane phainai salo bahai khe samung rok khainai Tiprasa rokni bagwi? Joto party ni decision. Tamo borok samung khlai di khe bo ang khlainai. Kintu borok to party to decision nanai, tamo bo jaga o ano klangnai. Ang to samung khainani already ready chini Tiprasa rokni bagwi. Bahai ma tongkha tini? Ang tini phaiwi onek khusi, ani je loge phainai rok onek onek khusi. Ang matro ani je Tiprasa rokni bagwi samung khai tongnai chini bubagra. Ang onek Facebook o nugo, YouTube o nugo, onek ang hamjakha chini hani bubagra jebabe samung khai tongo. Tai chini MLA hoite MDC hoite je Bidhan Sabha ni borok jebabe Tiprasa ni bagwi dabi demand khai tongo. Ang onek nugwi hamjago. Ang ani je loge phainai rokbo ang onek borokno bujaiwi chini je Tiprasa rokni bagwi bubagra jebabe kam samung tangwi tongkha, ang borokno bujai rwkha. Borok bo onek ani kokno bisas khaio, borok bo ani loge no tongo. Sir, chwng to thanai talsa swkang bo nugwi mankha nini oro bazar hatio je joining program tini bo bahai kheno khlaijagwi tongo. Tini tei khung bwswk nukhung tei khorok bwswk voter phaikha tini? Tini total BJP ebong CPM dono party ni mili 56 ni mili 130 voter chini Tipra Motha phai bubagra ni je ideology no hamjago, Tipra Motha no hamjago, Tiprasa rokni hamkrai samung tangnani hinwi borok BJP yakarwi chini Tipra Motha. Hwnkhe sal, tei kaisa swngmung je salnwi saltham swkang chwng nugwi mankha nini 49 Chamonu o YTF rok jeta resignation rwi. Sara Tipra Motha ni ebong Central Committee ni President bo tongo, MDC rok tongo. Poriskar ang sanai, ani jotodur khoboro borok tini joining rwnai, Ebong kisu borok obo 2 mas ni age se Bengaluru ni phaio. Bengaluru ni phaijak election ni ageo borok Bengaluru thangjak, hoitoba oboido samungo jorito wngwi kharjakbo tongo. Election ni pore chwng abar sorkar jodio chwng MLA wngmaya phano elaka o kwlai tongwi chini sangothon mojbut wngmani borok tai waisa kiphilwi phaiwi ebong bibhinno sorojontro kwlaiwi borok ebong rangni phadio kwlaiwi BJP rok rang gwnang, BJP rok bibhinno bhabe rang bai chini borok rokno tabukbo obabni sujog lagwi, osikitoni sujog lagwi borok jebabe sorojontro khlai tongo, kendro scheme, rajyo sorkarni scheme bai, Riyang Adim jati rokni je scheme rok bai, kendroni je prokolpo rok bai obo khlai tongo. Ang khnakha kisu contractor rok ani YTF ni kisu chwrai rokno hoitoba borok to active kwrwi, kintu ekdino borok chini YTF ni songothono tongmani bibhinno daitto o, kintu 1-1.5 bosor jora borok activities kwrwi ebong field o moidano kwrwi, erpore bo ang mone khaio obo Bubagrani warriors. Jehetu poila borok khaijak, ang abono 100% mano. Phiyaba ei jaga o je bortoman poristiti o tongwi borok je prosason no, ADC government no je bonnam khlaiwi, CM prokolpo riya, CM accept khlaiya, bibhinno program o Bubagra phai manjak phai, obo to ani matter ya. Obo chini authority ni matter, Bubagra chini supremo, Bubagra no ani koktwi cholaina obo samya, ang Bubagra ni koktwi cholaio. Ang Bijoy Kumar Rangkhol ni koktwi ma cholainai, party ni joto party ni kaisa ideology tongo, norok kaham khe sio. Tipra Motha, Tipra Motha ni ideology chini gothon tontro plenary o je swnamjak tongo, o gothon tontro mutabek party ano president rikha. Agami dino sector bahai, primary bahai khe khainai, onchol bahai khe khainai, block committee bahai khe khainai, per VC ni kaisa khe lai khlaijaknai salaijak. Ang nangno tini poriskar sana naio, nangni social media madhyome. Tipra Motha jara koyekjon borokni bekti bishesh bai choliya, Tipra Motha samogrik bishoy bai cholio, Tiprasa rokni uddesho no twiwi samung tango. Ebong ei je thangnai rok, contractor ni oro rang lakha, horong hopung, MLA bai thangwi function khlaikha, gohan chaha, chuwak bwtwi lwngkha, borok hoitoba chuwak ni nesa bai obo wngkha, koyekdin pore abar Tipra Motha phano thangmano. Ang siya tabuk borok kothor, borokni prochar wngkha 300 family twi thangnai. Chwng tini 53 family lakha, borok jodi 5300 family lapha ani kuno abo Tripura bo bai khe lakha, ang khobor lai tongo. Ebong jara thangnai rok, borok kichu khlai manya, ani elakani netritwo tongo, Behari Vaishnav tini oro tongo, Jotindra Tripura tongo, dirgho din TUJS amol theke chole khe party khaijak rok, ani head of the department rok party ni activities gwnang rok ani loge tongo. Ang nirboy, agami dino songothon mojbut wngnai, block committee kwtal khanai, ebong joto elaka o BJP ni je corruption, BJP ni je durniti, borok je election age je protisruti, sabka saath sabka bikas, borok bwsa phai ma tongo, lama kwrwi, twi kwrwi, rega kwrwi, je borok sa rega 340 taka khlainai, tabuk porjonto Bidhan Sabha ni pore rega kwrwi, nyajyo mullo dam ni thik ase, bibhinno issue, bibhinno issue. Ei issue twi chwng moidan o nangkhorwi tongo, ebong borok twi hai khlai phai tongo, tini 53 poribar phainai, aro 553 poribar phano wngmano, aro 93 poribar phainai, borok thik niji khnakha, obo kuno osubida kwrwi. Borok o olpo somoini bagwi election no target khlai voter rajniti no borok siya, kisa misa rang poisa ni binimoye borok phaljakha, hoitoba bol buja buji wngnai, abar kiphilwi phainani bo chance tongo, ang khnakha tabuk. Omo hai khlai cholwi tongo poristiti, kaje kuno obo osubida kwrwi.